тывалар боттарын аралажып, ат-сывын билбес-даа болза, анаа таныыр. Чижээлээрге, бо кижи дээрге бо Эрзин-Тестиң кижизи-дир. Бо кижи дээрге Улуг-Хемчиктиң кижизи-дир. Бо кижи дээрге Улуг-Хемниң кижизи-дир. Бо дээрге Таңды кижизи-дир. Бо дээрге Тожунуң кижизи-дир. Бо Куңгуртунуң кижизи-дир деп, чугаа-соодундан-даа безин, аялгазындан-даа билип каар ол кижини. Ол хамык ол тыва кижини танып аарда, ынчангаш таныглыг, боттары таныглыг чораан. Ынчангаш боттары таныжып, боттары чугаалажы берген. Ынчангаштың таныжып, дайдаа бээрлери бар, аныяктарның. Ол чугаалажып тура таныжып аар база. Ол ындыг боттарын билир, билчир боор. Ынчангаштың бис тывалар боттарынга кончуг аажок, шынчак боттарывыска чугаалажыр, боттарывыстың ол кандыг чоруурун азы кандыг чурттап, ажылдап чоруурун, чүнү кылып чоруурун, өөрүзүн артыжыр, чугаалажыр. Боттарынга аажок эвелең эвелдег чанаавыс-тыр бо. Чонунга ынак чораан тывалар. Боттарынга ынак чораан. Бодунуң чонунга.